Esei nos a bin ta hasiendo desde e promé dia den gobernashon, ku desishonnan asina semper ta bin ku un kompensashon, i e biaha aki e kompensashonnan ta den e área di derecho di importashon, di invoerrechten. Nos tin algun ehèmpel ku nos por kompartí. Bo ta weta ku algun kuminda nan derecho di importashon, invoerrechten, ta baha, por ehèmpel lechi, yògùrt, shokolade, mèlk. Bo ta weta tambe fruta i bèrdura frozen, salmou, tuna fish, etc. Nos ta weta tambe den e siguiente slide ku pa loke ta trata derecho di importashon di outonan ta bai baha konsiderabelmente. Na e momentonan aki tin dos tarifa pa derecho di importashon di tin tres tarifa den derecho di importashon pa outo i esun na 40% ku ta di balor di entre 20 ku 30 mil florin ta bai baha na 32% i tur outo riba 30 mil florin ku awor ta na 50% ta bai baha na 32%. Ku esaki outonan na Aruba ta bira konsiderablemente mas barata. Mas ehèmpel nos ta haya den e aparatonan di energia limpi. Por ehèmpel, airco, inverter, frishider, freezer, wasmachine, dryer, ku ta traha na un forma di usa ménos koriente, bombianan, etcetera. I nos ta mira tambe ku diferente materialnan di konstrukshon. Nos ta promé pa transporte eléktriko i loke ta trata e outonan di transporte eléktriko, loke ta trata stèp, etcetera, tur ta baha tambe bira 0%. Nos ta weta material di konstrukshon tambe ta baha konsiderablemente di 10% pa 6% i tin vários otro ehèmpel tambe ku por wòrdu duná. Por ehèmpel, tin sierto instrumentonan, tròmpèt i klarinèt, i tambe produktonan ku bo ta usa sea den kushina, produktonan den pa loke ta trata kushina, pa baño, artíkulonan higiéniko, material edukativo i artíkulonan pa baby, manera por ehèmpel pampers i bruki. Asina tin mas ehèmpel ku e e derecho di importashon ta bai baha i nos ta trahando riba esaki pa por komuniká mas ku komunidat pa tur hende sa kiko ta lokual ku ta bai baha. Pues esei ta e kompensashonnan ku lo wòrdu duná.